Ayŏng adei, tlam anei mrâo leh, răp êgap ayŏng adei. Mrâo răp êgap mơh, dua hruê hmei răp êgap. Anei leh, anei drei dring ti ôk anei ayŏng adei. Hmei ngă mdua mdua. Čiăng kơ tlaih ñu ngă djŭt djŭt ñu juă. Anei kâo dôk ti ôk ayŏng adei anei. Kâo kčưm pơ̆ng mdhă leh. Mơ̆ng meh ôk anei. Anei sang ayŏng adei, ƀuh leh. Truh ti dih tuh. Anei ñu rơkăm ti anăp anei leh, hmei pơ̆ng mdhă. Anei hmei mŏk yơh anei. Anei tơ er anăn, tơ lač anăn, phao kđĭn yua hŏng êwa anăn tơ lač. Anei kđĭn nŏ. Kđĭn anei. Đa dŏ sre anei čiăng kơ ñu kpă. Hmei lŏ yua mdhă sang hđăp mơh ayŏng adei. Kyuadah anăn leh yua anei lŏ sah, sah anei lŏ sơn. Mdhă dôk jăk ayŏng adei. Gơ̆ ơ̆ng, gơ̆ djŏ êa hjan đuč. Anei. Anei phao anei. Tlam anei ayŏng adei 7 mông leh. Ƀiă anei wĭt yơh, ƀiă anei. Mlŏ tui ôh. Gĭ lŏn mă bruă công ty leh. Hnăč ayŏng adei. Tah drei mă hnăč anei, djiê răm rai mang, djuê ana drei anei. Djăp mta. Jih jang leh dua păn ƀĕ kmeh ayŏng adei. Kmeh knŭl anăn jing dua ƀĕ. Anei dring hmei ngă anăn. Ƀuh yơh. Djŭp tăm yơh sang, trŭng glĭt tăm yơh. Anei gŭ krum anei ayŏng adei. Snei anei gŭ krum anei. Djŭp tuh. Mrâo mă pŏk mdhă kơ pơ̆ng ayŏng adei. Anei pơ̆ng leh anei. Snei kơ ngă sang ayŏng adei. Khăp klei ngă sang, amâo klei măn ôh, jing leh klei hing ang kơ djuê ana drei, jing ngă yơh. Klei kơ pưk sang, anăn jih jang phung drei kơ khăp čiăng hơ̆i kơ klei pưk sang yơh. Jih jang drei čiăng kơ sang, čĭm čap kơ čiăng kơ hroh yơh. Hlô mnơ̆ng kơ čiăng kơ mâo anôk đăp mơh. Kơ dih sang hmei wă pioh ngă leh mơh ayŏng adei, pioh kyâo leh anăn anôk wă kyâo mơh. Gah dih anăn leh sang anôk mdei huă. Leh čiăng êt liê đa hư dih anăn tinăn yơh. Anei phung ƀơ̆ng rơ̆k mă mdei, anei ƀơ̆ng kyâo mă mdei, ƀơ̆ng hla kyâo mă mdei anei. Phung anei. Snei sang ayŏng adei, hlei mâo ai tiê khăp, amâodah anei dih anăn. Kâo teh blŭ klei hơêč hmưi, čiăng hmei dưi bi leh sang anei, čiăng kơ hmei mâo klei asei mlei. Hmei čiăng kơ dưi leh thŭn anei sang, leh kơ hlăm brô mlan 9 anei. Hmei leh anei gơ̆, kmeh, đê, gap, ruĕ leh, pơ̆ng tria, leh pơ̆ng tria anăn hmei mđĭ yông, dĭm êda, drŏng ana čuôr, leh anăn leh pơ̆ng kal ñu, rôč ñu, leh anăn tôl gơ̆. Leh anăn kơ drei lŏ klei lŏ mĭn đa klei ngă kpan, anei, ngă êñan gah, anei, êñan ksâo, anei, êñan ôk, anei, leh anăn dŭm pui knhal tuč. Anei kâo hnăč ayŏng adei, mdei mă bruă, djuê ana drei amâo thâo lŏ blŭ ôh čar Mi anei, jing ka thâo anăn sa čô ênuk êmô ih anăn djuê ana drei. Hăng leh tlaih mơ̆ng kbiă mơ̆ng êa ksĭ anăn hơ̆k mơak yơh, đa kkuh kơ yang, đa hơ̆k kơ dăk ƀơ̆ng huă. Mdê, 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 hơ̆k klei hiu čhưn, klei siam, klei anăn yơh. Jing ka lŏ mâo klei gŭm gôp prŏng ôh, djăp mta bruă čiăng ngă ka dưi ôh ayŏng adei. Leh anăn djuê ana drei leh ñu jing drei blŭ lu, amâo hriăm ngă bruă ôh. Pơ phung blŭ ƀiă anăn leh ngă bruă, tơ snăn drei čiăng leh ñu sĭt suôr mơh. Ƀiă đuč ñu blŭ, ƀiădah mdŏ ñu thâo ƀuh lĕ lu. Anăn pia. Sa drei lač anăn hriăm hră Yuăn, anăn hriăm ai, học môn sinh cũng thuộc, học lịch sử cũng thuộc, cuối cùng chẳng hiểu gì hết. Anăn drei lač snăn pap mñai kâo blŭ klei Yuăn. Tơm anăn ayŏng adei, anei kâo lŏ bi jơ̆ng máy kâo. Anei máy phát điện anei. Máy phát điện kâo anei ayŏng adei. Điện ñu anei. Sa kăt êa, ñu sa gĭt êa anăn gơ̆ anei. Anei lĕ ñu mâo mdjiê anei, ƀuh tơ ñu pia off anei. Mdjiê anăn on anei kơ bi jơ̆ng anei. Bi jơ̆ng anăn ih gơ̆ anôk anei anei, anei lĕ ñu pia mdjiê leh anei, anei lĕ ih ran. Anei lĕ tơ mâo, ih čiăng bi jơ̆ng tlâo lĕ, ih ngă anôk čhôk anei, čhôk anei ñu pia mă ai. Anei anăn gơ̆ hlơr, anei mguôn lŏ nao tinăn ôh. Anei kâo ktŏng yơh, anei, anôk ktŏng mơh anei, anei. Ƀuh mơh hă, anôk ktŏng anei, anei. Srah ngăn đuč tŏng. Anei kâo djă hiu hlăm kâo anei nao. Hmei mđĭ yông, mđĭ êda, hmei mđĭ dŏ anei ayŏng adei. Dŏ anei hmei mđĭ anei. Dŏ anei hmei mđĭ. Mđĭ yông, mđĭ êda ñu. Ênoh ktrŏ ñu lĕ ƀuh leh anei anei. 300 ký anei ñu lač ƀiă. Klei Mi lĕ jing Mi ta lĕ ñu tĭng phao anei. 650 phao, jing 300 ký, ñu dưi mđĭ dŏ klei ktrŏ anăn. Pô kwă mă dŏ anăn đuč. Ñu mâo dua anăn dŏ kwă. Leh gơ̆ nao dê djŭp. Mkĕ yông êda drei, drei mđĭ dŏ anei. Blei leh dŏ anei ayŏng adei 1300, kâo blei 1300. Tơ anei ayŏng adei, blŭ lu leh, lu anăn mơh klei blŭ luar. Ƀuôn sang amâo khăp ôh, anei ñu leh jih jang drei kăn čiăng leh mơh klei leh luar. Anei kâo lŏ nao pơ̆ng mthă kơ yơh.